Hello everyone, Johnny Minder here, and today we are watching the Nintendo Direct, the one from yesterday. Again, unfortunately we are watching it today because of my technical limitations, and so I had to wait for Nintendo to put it on the news section of Switch 2, but luckily here it is, and so we can now watch it. Of course, considering also the main purpose of my channel, we're watching the Japanese version. We listen to, at first we'll fully watch it, and I'll comment here and there, especially in between when they're not talking, so we can listen to the Japanese. And after that I'll quickly go through it again, but simply go over all the news and add more comments then. This is quite a long one, as you might have already seen. And of course we are watching the Japanese version, since you might have already watched the American one, the British one, in my case the Italian one, and so on. And also because the Japanese one usually has some differences, and so we'll be able to see them. Okay, without further ado, let's start. Of course, we have, as usual, the disclaimer of here, the disclaimer of the age rating, which is 18 plus, because of course there are some 18 plus games included. Okay, so now without further ado, let's start. Yeah, we got the usual Nintendo Direct intro ever since the Switch 2 the Switch 2 Direct in April. And we start with the Super Mario Bros. 40th anniversary section. Some lovely concept art. Really nice. And as we'll see soon enough, that you can hear the 40th anniversary. こんにちは、宮本です。こんにちは。今回のダイレクトはスーパーマリオブラザーズ40周年からスタートです。明日9月13日でスーパーマリオブラザーズは誕生してから40年を迎えます。これはたくさんの皆さんに遊んでいただけたおかげです。本当にありがとうございます。マリオのゲームはデジタル技術とゲーム機の進化に支えられてきました。そしてその度にイラストでもいろんなマリオが描かれてきました。去年オープンした京都にある任天堂ミュージアムではいろんなゲームの開発中に描かれたキャラクターの原画を展示したアートギャラリーをオープンしました。はい。もちろんマリオの原画やドット画も展示しています。また来年9月までの1年間は入館証がご覧のデザインに変わります。そして今年の12月から40周年記念のライトアップも予定しています。入館には引き続き事前予約が必要ですが、来館された時にはぜひご覧ください。他にも今年の5月には
日本ハリウッドに続いて3つ目のスーパー・ニンテンドー・ワールドがフロリダのオーランドにあるユニバーサル・エピック・ユニバースに誕生しました。リアルなマリオの世界をぜひ体験してみてください。次に再び京都の話題になりますが、来年2月に開催される京都マラソン2026を応援することにしました。スーパーマリオブラザーズは1985年の誕生以来、皆さんの声援を力に40年間走り続けてきましたが、今回はマリオがランナーの皆さんを応援します。これはランナーがつけるアスリートビブスですが、任天堂ロゴが入ります。この他にもいろいろ協力しますよ。マラソンに興味のある方はこの機会に京都の街を走ってみてはいかがでしょうか。さらに来年の春にはこちらをご覧ください。 And now we get the trailer for the new Mario movie. Curious if we hear the Japanese voices or if it will be the English ones. Were there voices in this trailer? I'm currently forgetting. But yes, I absolutely loved the first Mario movie, and I can't wait for this one as well. Even more so, considering that it's based on Mario Galaxy. Yeah, just let's go by the Luma. 任天堂とイルミネーションが共同で制作している新たな映画のタイトルはザ・スーパーマリオ・ギャラクシー・ムービーです。宇宙に飛び立つマリオたち、さあどんな冒険になるのでしょう。この映画はスーパーマリオブラザーズ40周年の中心のイベントとなりますが、共同プロデューサーであるイルミネーションのクリスさんからコメントをいただきましょう。クリスさん。 Thank you, Miyamoto-san. As we celebrate Mario's 40th Since anniversary, it's written in this case, of course, you can later check the translation. Imagination and adventure that Mario has brought to life for Of fans course, across it's generations difficult with all and those around the kanji. world. We haven't seen them From yet. its groundbreaking world building to its iconic characters and unforgettable music, the Super Mario Brothers have left a Oops. By the way, we lasting impact on the very got a fabric little of our hiccup. culture. All of us at Illumination feel so fortunate to continue our collaboration with Nintendo as we expand the life of Mario in movies. And while the Super Mario Galaxy games are the core inspiration But for our yes, story, since this next film holds surprises for fans of this every is in Mario. English, apart from the Our directors, translation Michael at the Jelinek bottom. and Aaron Horvath, Let me at least comment on along the with the lovely extraordinary team of artists at our studio in Paris, are figures very busy and working flashes to deliver a film that in aspires the to earn background. its place in the history we're here to celebrate. Brian Tyler is especially also the returning Bowser to with the compose a piano. score that blends together musical themes from Mario's incredible game heritage. And we're also thrilled to welcome back Chris Pratt Of course. as Mario, Anya Taylor-Joy as Princess Peach, Charlie Day as Luigi, Expected. Jack Black as Bowser, Keegan-Michael Key as Toad, and Kevin-Michael Richardson as Kamek. And as we continue to Yeah, make no surprises. All the main characters are back. Also progress their on the Super respective Mario Galaxy movie, VAs. we look forward to sharing more with you in the future. And until then, thank you, and back to you, Miyamoto-san. クリスさんありがとう。私も楽しみながら制作に関わっていますが、40周年にふさわしい映画になっています。公開までもうしばらくお待ちください。お待ちいただく間、皆さんにお届けしたいものがあります。こちらをご覧ください。Now we get. Yep.
Super Mario Galaxy 1 and 2. Since this well, we still can listen to the lovely music while I talk a little, since nobody is talking during this. But yes, of course, also related to the Mario movie, we get the Mario Galaxy games on Switch. So perfect as we'll be able to eventually play them, not just one in the Mario All-Stars 3D All-Stars collection, but also Mario Galaxy 2, also for the channel eventually. Actually, technically, sooner rather than later, we could, since it has furigana, as you can see, even when it uses kanji. But yeah, slowly but surely we'll get to it. And yeah, the 2 of October, and also the Amiibo, and you can buy the games separately on そう the です shop. 映画のタイトルにもなっているスーパーマリオギャラクシー、そしてスーパーマリオギャラクシー2です。さあ、ここで当時のディレクターにバトンタッチしましょう。小泉さん。はい、皆さんこんにちは、小泉です。こんにちは。ここからは宮本さんに代わってスーパーマリオブラザーズ40周年としてお届けするゲームを紹介します。まずは先ほどご覧いただいた2つのタイトルですが、マリオが宇宙を舞台に冒険したらどうなるのかをテーマに開発しました。星には重力があり、逆さまになっても落ちないマリオは開発者ながらとても印象的でした。続編の2に関しては Wii 以来実に15年ぶりの復活です。またロゼッタの書斎では絵本が読めるのですが、本作ではその絵本に新たなページを追加しました。こちらもぜひお楽しみに。 Additional pages to the book. そしてその絵本ですが、実際の絵本として読めるようになります。先ほど紹介した新たなページは含まれていませんが、この絵本をゲームと同日の10月2日に発売します。またこのダイレクト終了後にマイニンテンドーストアで予約を開始します。スーパーマリオギャラクシープラススーパーマリオギャラクシー2はニンテンドースイッチのタイトルですが、もちろんニンテンドースイッチ2でもプレイいただけます。またニンテンドースイッチには他にもたくさんのマリオタイトルが発売されているので、まだプレイされたことがないタイトルがあればこの機会に遊んでみてはいかがでしょうか。さあ、ここからはスイッチ2で登場するマリオシリーズのタイトルをご紹介しましょう。はい。And yes, now we get these. マリオテニスの最新作が任天堂スイッチ2に登場。マリオテニスフィーバートップスピン、スライス、ロブなど多彩な球種の内訳はもちろん、スライドフットワークなど守備に特化したアクションも可能に。さらに今作の新要素フィーバーラケットが登場。ラリーを続けてゲージがたまると特別な効果のフィーバーショットを打つことができる。コートを凍らせるアイスラケット、
体が小さくなるキノコが出現、豆キノコラケット。自分の分身を作り出すシャドウラケットなど、能力が異なるフィーバーラケットは全30種類。シリーズ最多38人のキャラクターと組み合わせることで新たな駆け引きが楽しめる。ここで本作の収録モードを一挙ご紹介。おしゃべりフラワーが実況で盛り上げてくれるトーナメント。塔の最上階を目指しミッションに連続で挑むミッションタワー。特別ルールで対戦できるスペシャルゲーム。中にはワンダーな世界に突入するものも。オンライン対戦は自由なルールで気軽に楽しめるルームマッチとガチ勝負のランクマッチが選択可能。さらにジョイコン2をラケットに見立て体感テニスが楽しめるスイングモードを収録。そして未知の島で突如遭遇した魔物の力によってベビーの姿にされてしまったマリオたちが冒険するストーリーモードを収録。テニスの実力を失ってしまったベビーたちは一からテニスを習得することに。元の姿に戻るため魔物討伐を目指す。マリオテニスフィーバーは2026年2月12日発売。ご覧いただいたのはシリーズ最新作のマリオテニスフィーバーです。テニス本来の駆け引きはもちろん、今作ならではのラケットによって効果が変わるフィーバーショット、その他にもテニスで遊ぶさまざまなモードがありますので、ぜひご期待ください。続いてはこちらをご覧ください。Up next, announcement for the anniversary. いらっしゃい。何が出るかな。ワオ。ワンダーの世界にみんなで楽しむ遊びをプラス。スーパーマリオブラザーズワンダーニンテンドースイッチ2エディションプラスみんなでリンリンパーク。リンリン。フラワー王国の奥地で発見された新たなエリアリンリンパーク。ここには家族や友達と一緒に対戦したり協力して楽しめるさまざまなアトラクションがあります。今回はその一部をご紹介。いっぱいコインを集めた人が勝ち。コースを進みながらコイン集め、チャンスタイムを見逃すな。たくさん生き残った人が勝ち。アイテムを拾って攻撃合戦、うまくかわして生き延びろ。最後に鬼だったら負け。逃げて隠れての鬼ごっこ、捕まったら鬼は交代。逃げる人は変身して姿を隠そう。協力して運ぼう。ボム兵を爆発させないようにパスを回しながらゴールまで運べ。協力してゴールを目指そう。ちくわブロックで道を作るサポーターとその上を走るプレイヤーに分かれてゴールを目指せ。リズムに合わせてジャンプ。リズムに乗るとリフトが上昇。息を合わせてワンツースリージャンプ。ファンタスティック。他にもいろんなアトラクションが盛りだくさん。ワンダーの世界にみんなで楽しめる遊びをプラス。それがリンリンパークです。スイッチ2エディションでプラスになることは他にもいろいろ。続報をお楽しみに。スーパーマリオブラザーズワンダーニンテンドースイッチ2エディションプラスみんなでリンリンパークは2026年春発売。 Looking forward to seeing it. またね。またね。Looking forward to seeing the additional スーパーマ contents リオブラザーズワンダーに任天堂スイッチ2エディションが登場します。 outside of what has みんなで already リンリ been. ンパークの名前の通り、みんなでワイワイ言いながら遊ぶマリオになっていますが、他にもいろんな要素を追加していますので続報をお待ちください。 In addition to what と has ころで already been ゲー shown. ムでもよくしゃべる僕うるさかった。このおしゃべりフラワーですが、
実際に作っちゃいました。僕と君ってちょっと似てない？そっかなと、こんな感じでたまに勝手に喋り出します。日々の生活をちょっと楽しくしてくれるこのおしゃべりフラワーは来年の春に発売予定です。さて次がスーパーマリオブラザーズ40周年パートの最後のタイトルになります。A final title. ある日のこと、ヨッシーたちが暮らす島に空から降ってきたのはしゃべる図鑑不可思議。この図鑑にはちょっと変わった生き物が載っているらしいのですが、自分では読むことができず、ヨッシーが調べに行くことに。まずはこの花のような生き物を調査。You can see also in this game with furigana. 早速見つけました。食べるとちょっと甘い。背負うこともできるし、つぼみに触れると花が咲くようです。図鑑の中を探索すると生き物に関するいろんな発見があり、それらの発見は図鑑に記されていきます。次に見つけたのは綿毛。触れると舞い落ちて、あれ、先ほどの生き物が弱っています。どうやらこの綿毛、栄養を吸い取ってしまうようで、あ、岩にもひびが。綿毛によって硬い岩を割ることができました。この図鑑にはまだまだ不可思議な生き物がいっぱいいるようです。一体どんな発見が待っているのでしょうか。ヨッシーと不可思議の図鑑は2026年春発売。Also next year, spring. ヨッシーが主役のヨッシーと不可思議の図鑑が登場します。冒険の舞台は不思議な図鑑。ステージを探索することでいろんな出会いや発見が待ち受けてますよ。続報をお待ちください。スーパーマリオブラザーズ40周年パートは以上です。ゲームはもちろん、来年の春には映画の公開もありますので、いろんなマリオを楽しんでいただければと思います。さて、ここからはいつものダイレクトをお届けします。まずは任天堂スイッチで発売するタイトルを紹介します。And we start with the usual direct. 仲間と共に彩る冒険。カラフルな敵に挑むシューティングアドベンチャー、ポッピュコム。本作はマルチプレイ専用ゲーム。さまざまな色をした敵は同じ色で攻撃すると倒すことができる。撃てる色は2色あり、切り替えながら戦う。時にはお互いが色を放つタイミングを見極め、仕掛けを乗り越えていく。またシールドでレーザーを防いだり、ドローンで足場を作って道を切り開いていく。ステージの奥にはボスが待ち受ける。2人で協力し勝利を目指せ。他にも最大4人でプレイするパーティーモードを収録。息を合わせて仕掛けに挑め。ポッピュコムはこの冬配信。僕らは一人じゃない。 This one might be. 流星のロックマンシリーズ7作品がコレクションになって任天堂スイッチに登場。 Okay. 2200X 年、通信技術が発展した世界。地球に迫る脅威に主人公星川昴とウォーロックが立ち向かう。オリジナル版の上下画面は1画面にまとめて表示。任意のタイミングで切り替えてプレイできる。
自分好みにレイアウトを変えることも。さらに本作ではプレイヤー同士で強さを競うランクマッチ、 BGM やイラストを収録したギャラリーなどコレクションならではの新機能を追加。流星のロックマンパーフェクトコレクションは2026年発売。 Unless they're somehow not releasing 未 it 開の地で暮らしてみませんか。 outside of Japan, I wonder why they didn't show that in the オーストラリアの大自然にインスパイアされた島でゼロから開拓を始めるディンカム。 Dinkamu. 動物を育てたり農業をしたり地下で採掘するなど開拓の進め方は様々。数あるライセンスを取得することで活動の幅が広がっていきます。最大4人のマルチプレイにも対応。自分好みの島を作って気ままに暮らしてみませんか。ディンカムは11月6日配信。このダイレクト終了後体験版を配信開始。もうすぐ発売ソフトラインナップ。神の子トワと祈り子たちが時を超えた戦いに挑むトワと真珠の祈り子たち。魔女と旅、時々キャンプ、俳句、ノーザンライツ。2人の主人公が故郷の町の復興を目指す紅の錬金術師と白の守護者レスレリアーナのアトリエ。新たに登場した40曲で友達や家族と一緒に踊るジャストダンス2026エディション。いろんな時代を巻き込み尽くせ。ワンスアポンは塊魂。揺るぎなき信念の物語がよみがえるテイルズ・オブ・エクシリアリマスター。ミッキーと始めるエクササイズ。ディズニーミラネスフィットネス。Okay. ここは海に浮かぶ小さな島。ミーたちがこの島で自由気ままな生活を送ります。発売はまだか。友達コレクションワクワク生活の遊びを少しだけご紹介。発売はまだあなか。たはこの島の管理人です。どんなミーを住人にするかは管理人次第。友達や家族、もちろん自分を作ることも。性格や声を選んで完成です。今日からよろしくお願いします。作ったミーたちは島の中で思い思いに過ごします。おや、どうしたのでしょうか。お腹がペコペコです。どうぞ。いただきます。Of course. Feeding the meat. 喜んでくれたようですね。こちらには退屈そうなミーがいます。ちょっと失礼。 This is new. Literally dropping. この出会いをきっかけに意気投合したようです。今回ご紹介したのはゲームのほんの一部です。続報をお待ちください。わあ。突然ですが、ここでニュース速報をお伝えします。友達コレクションワクワク生活の発売は2026年とお伝えしていましたが、その後春になったことが分かりました。発売までもうしばらくお待ちください。映像の途中に速報が入りましたが、友達コレクションワクワク生活は2026年の春に発売します。So looking forward to it. 新たな生活までもうしばらくお待ちください。ここからは任天堂スイッチ2またはスイッチ2とスイッチの両方で発売するタイトルを紹介します。Yeah.
We start with the Switch 2 or both titles. 冥界のその先へ。ギリシャ神話を舞台にしたローグライクアクションハデス2冥界の王の娘メリノエが時を操る巨神クロノスに立ち向かう。まずは武器を選択。双剣、斧、杖など選んだ武器で戦い方はガラリと変化。ピンチの時には敵の動きを封じる魔人で切り抜ける。道中では神々から新たな能力を授けられる。攻撃重視か防御重視かなど戦略に合わせて選択。体力が尽きれば初めからやり直しなのだが、メリノエ自身は戦いの中で成長していく。繰り返し挑み続け冥界を取り戻せ。任天堂スイッチ2エディションでは最大 120fps でアクションを体験可能。ハデス2は9月26日配信。 Love to see it. いろんなスイッチ2エディションをご紹介。ワンピース海賊無双4では出現する敵の数が増加。さらなる一騎当選のバトルが楽しめる。オーバークック2はカメラプレイに対応みんなの表情を見ながらはちゃめちゃなクッキングがさらに盛り上がる。スターデューバレーではマウス操作に対応し直感的なプレイが可能にさらに画面分割での4人ローカルマルチプレイに対応。またお裾分け通信でソフト1本で4人まで楽しめる。 Really nice. ヒューマンフォールフラットではお菓子の世界や博物館など新たに5つのステージを追加。またマウス操作にも対応。新たなふにゃふにゃプレイが楽しめる。アミーボが発売決定。 Amiibo. 発売が迫るカービィのエアライダーから2体のアミーボが登場。育成可能なフィギュアプレイヤーとして呼び出せます。レースを一緒に走ることでレベルやマシンの熟練度が上がりどんどん強くそして走りも上手になっていきます。さらにこのアミーボは乗せ替えができるんです。ゲームと同様ライダーを乗せ替えることができレベルも引き継がれます。アミーボはソフトと同じ11月20日に発売。エアライダーのアミーボはまだありますので続報をお待ちください。そしてディレクター櫻井さんによるカービィのエアライダーダイレクト第2回の放送も決定。お楽しみに。 Of course, we'll watch it unless something goes wrong. 任天堂スイッチ2ピックアップタイトル。人間とお化けによる追いかけっこゲームお化けイドロ2。制限時間内にお化けから一人でも逃げ切れれば人間の勝ち。ランタンを使ってひるませたり仲間を背負って投げて協力プレイで勝利をつかめ。一方のお化けは全員捕まえれば勝ち。壁をすり抜けると移動速度がアップ。特性を生かして捕まえろ。プレイヤーは最大8人でローカル通信およびオンラインプレイが可能。さらにソフト1本で一緒にプレイできるお裾分け通信に対応。 Okay, this is 本 really 作の配 nice. 信日が10月9日に決定。 Game Chef for たま Obakeidoro. ごっちのプチプチお店っちお待ちどうさまに新たなお店屋さんたこ焼き屋さんが登場。 Nice. 今回はパパたちが店長として頑張ります。お客様の注文通りにたこ焼きを作っていきます。お店の評判が上がると建物がアップグレード。たこ焼き屋さんが遊べるようになる無料アップデートはこのダイレクト終了後配信開始。 Nice that it's a free update. Of course, if you have the Switch 2 edition.
And now we get, of course, Age of Imprisonment, Fuin Senki in Japanese, Zelda Musou, Zelda Warriors, and here it is. ゼルダが時空を超えて出会ったのはハイラル王国最初の王ラウルと王妃ソニア、魔王ガノンドルフの野望に対抗すべく後に封印戦争と呼ばれる戦いに挑む。無数の大軍に対し仲間と共に立ち向かっていく。その仲間にはコログも。それぞれが持つ能力を見極め状況に応じて切り替えることが重要となる。さらに水や風など属性を持つゾナウギアは組み合わせることによってさまざまな効果を生み出すことも。仲間と手を取り合うことでシンクストライクが発動。ペアによって能力は異なり強力な攻撃を繰り出すものなど様々。他にも2人プレイに切り替えて進めることができる。また2人プレイはお裾分け通信にも対応。ソフト1本でそれぞれの画面で楽しめる。ゼルダの伝説ティアーズ・オブ・ザ・キングダムで断片的にしか語られなかった太古の史実が描かれる。ゼルダ無双封印戦記は11月6日発売。さてと、今日はこれくらいでそろそろ城に戻るとするか。でもいいな、家に帰ってもここのことは誰にも喋るなよ。海の向こうにはもっと広い世界がある。俺たちが証明するんだ。それじゃあ行くぞ。いっせーの。Yeah, as soon as I saw these characters, I realized what game this is. Well, not the specific one since I haven't played it yet, and so this is perfect. This is the perfect chance to finally do so. After, but yeah, also. 始まりは少年たちの好奇心。不思議な石板に導かれ、失われた世界を取り戻す旅が始まる。冒険の道中で出会うさまざまな強敵たちと数奇な運命の数々。その先に待ち受けるのは果たして。We soon see which Dragon Quest this is. 7. ドラゴンクエスト7リ・イマジンド。よし、それじゃあ出発。 Yep, it's February. Well, ご覧いただいたの next は year's ドラゴンクエスト February. 7リ・イマジンドです。再構築された世界で待ち受ける冒険にぜひご期待ください。ここでお知らせが2つあります。まず最初はスマホアプリ任天堂トゥデイについてのお知らせです。Yep. このアプリは任天堂のゲームやキャラクターにまつわる情報を毎日お届けしているんですが、本日より星のカービィのテーマを新しく追加しました。カービィのエアライダーに関する情報も発売に向けて日々お届けしていますので、ぜひ覗いてみてください。2つ目は任天堂スイッチオンラインプラス追加パックについてです。こちらをご覧ください。And here's one of the biggest surprises. 任天堂クラシックスに
バーチャルボーイが登場奥行きのある立体映像のゲームが楽しめるバーチャルボーイが任天堂スイッチで遊べるようになります。遊ぶために必要なのはこの専用ハード。当時のデザインを忠実に再現した専用ハードに任天堂スイッチ本体を差し込むことでプレイできます。任天堂スイッチ2と任天堂スイッチどちらにも対応していますマリオズテニス、ギャラクティックピンボール、テレロボクサーなどご覧の15タイトルを配信予定です。バーチャルボーイ任天堂クラシックスは2026年2月17日配信バーチャルボーイを遊ぶために必要な専用ハードは本日より予約開始。お手軽に遊べるペーパーモデルもご用意しています。バーチャルボーイ任天堂クラシックスをお楽しみに。続いてはヘッドラインをご覧ください。No, questo mi sans 再び舞い上がる赤い蝶。 seems really nice. かつての惨劇によって地図から消えた村。双子の姉妹ミオとマユは消えたはずの村に迷い込む。そこで出会うありえないもの、それは惨劇の犠牲者たち。霊を撃退できるカメラ、遮影機を手に村から出る手段を探すミオ。離さないで。しかし姉のマユは次第におかしくなっていく。赤い蝶に導かれた二人の行く末は。ゼロ赤い蝶リメイクは2026年初頭発売。スイカゲームに新作が登場今度のスイカゲームは円形ステージフルーツは中心に向かって落ちていき360度どこからでも狙えるので、これまでとは違ったスイカゲームが楽しめる。さらにフルーツの進化を一定の回数続けると超進化タイムに突入。この間に進化させた数に応じてボーナススコアを獲得できる。また任天堂スイッチ2版では近くの人とお裾分け通信が可能。最大4人で協力して遊ぶ専用のモードをプレイできる。回って狙ってスイカを目指せスイカゲームプラネットはこの冬配信。任天堂スイッチ2ピックアップタイトルその2。高圧洗浄であらゆるものをピカピカにするパワーウォッシュシミュレーター2が登場床用クリーナーや石鹸で汚れを浮かすなど新たな洗浄方法を追加。さらにロープで高所作業も楽しめる。拠点では掃除したものを飾ったりペットと過ごすことも。協力プレイはオフラインで2人オンラインで4人まで楽しめる。一人でもみんなでもきれいさっぱり洗い流せ。3部作にわたって描かれる戦いの始まり、ファイナルファンタジー7リメイクインターグレード。かつて英雄に憧れた元ソルジャーの青年クラウド。傭兵として仕事をこなす彼の前に過去の任務で死亡したはずの伝説の英雄セフィロスが現れ、2人の戦いはやがて星の運命をも左右する。そして本作の発売日が
2026年1月22日に決定。 Yep, finally the release date. モンスターと共に世界をかけろ。 More of these. Maybe we should play the other Monster Hunter Stories games. 雄大な自然の中で多種多様なモンスターが息づく世界。絆を結んだモンスターオトモンと共に大地を駆け、崖を登り、水面を切り裂き空を舞って広大なフィールドを自由に駆け回ることができる。この世界は今原因不明の石化現象によって滅びへと向かっている。運命に抗うべく調査を進める主人公たちに待ち受ける困難の数々。モンスターを仲間にし育て、絆を深めて立ちはだかる脅威に挑め。モンスターハンターストーリーズ3運命の総流は2026年3月13日発売。 Release date also for this now. Nice. And then we get this. Was quite confused at first, but when I watched yesterday, but then as soon as I saw this then you get back to the usual Metroid Prime gameplay. So it's a mix of both. And of course the psychic powers again. And Silex. Yep. And of course, finally, the release date. Considering that these amiibos are coming out sooner, I wonder if they switched places, spots with Zelda Warriors. And then these. ドンキーコングバナンザに有料追加コンテンツが登場。ドンキーコングの故郷 DK アイランドに行けるようになり、おなじみの仲間たちが暮らす島を自由に散策できる。さらに本編をクリアしていれば宿敵ボイドコングからボイドカンパニーの社員になる誘いを受けられる。まあちょっとだけ付き合ってみる？レディー？そこで挑むのはとにかくたくさんのエメラルドを集めるエメラルドラッシュ。制限時間内にエメラルドを集めてノルマを達成すれば次のラウンドに進むことができる。エメラルドを稼ぐ鍵となるのが化石を破壊した時などにゲットできるエメラルドパワー。ランダムに出現する3つのパワーの中から好きなものをチョイス。例えば敵を倒した時のエメラルドが多くもらえたり、宝箱のエメラルドが増えるなどパワーの効果は様々。いろんなパワーをどんどん獲得。 Oops. Let's try to charge it again. 様々。Perfect.
いろんなパワーをどんどん獲得してエメラルドを稼ぎまくれ。他にもバナナの中にランダムで出現するスキルをゲットしてドンキーコングを強化していくことも重要だ。また獲得したパワーやスキルは遊ぶたびにリセットされてしまうのだが、化石やバナナの配置は変わらないので繰り返し遊んで自分なりの攻略法を見つけ出してほしい。ログライク。チャレンジが終わると結果に応じた報酬を獲得。新しい衣装や DK アイランドに飾れるキャラクターフィギュアが手に入る。ナイス。他にもいろんなステージでエメラルドラッシュが遊べるように何度もチャレンジして出世を目指せ。ドンキーコングバナンザ DK アイランド&エメラルドラッシュはこのダイレクト終了後配信開始。さらにドンキーコングバナンザ本編の体験版も同時配信。And also a demo. ドンキーコングバナンザに有料追加コンテンツ DK アイランド&エメラルドラッシュが登場します。大量のエメラルド獲得に挑むエメラルドラッシュとスイッチ2で生まれ変わった DK アイランドをお楽しみください。続いてはこちらをご覧ください。 Okay. And now it's the start of the Pokemon section. Ditto Metamon in Japanese.「目の前にはまっさらな大地。人間の姿に変身したメタモンが出会ったのは草タイプのポケモン。不思議だね。Bulbasaur, Fushigidane in Japanese. You can see also the Furigana here. 何かひらめいたメタモン。技を覚えて緑が増えました。枯れている草にはゼニガメの水鉄砲。自然が増えるとポケモンが増えていきます。Charmander, Hitokage. Now we see. 石や木を集めていろんなものを作ったり、耕した畑で野菜を育てたり、ポケモンたちの家を建てたり、できることはどんどん増えていきます。少しずつ少しずつ作ろう、みんなで暮らす街。ここはポケモン。これテクモ任天堂スイッチ2にポケモンの新たなタイトルが登場します。人間に変身したメタモンがポケモンたちとの暮らしを作っていくココアポケモンにご期待ください。続いてもポケモンタイトルをお伝えしますが、発売が迫るあのタイトルです。Upcoming Legends Z8 more. Post the Nintendo Switch 2 edition.
so far, simply more footage. Yes, also this cool feature for multiplayer. That's the Battle Cup. And now, of course, we get to see new Mega Evolutions. The inevitable ones for the starters. Then we get to see again, of course, also this part of the game. And then the Mega Evolutions are shown in previous separate announcements. Of the characters. And yeah, again, the release date. ポケモンとの共存を目指すミアレシティで新たなメガ進化ポケモンが発見されたようですね。ポケモンレジェンズ ZA は10月16日発売です。さらにポケモンの映像がもう一つありますのでご覧ください。Yep, these. First I was wondering if it was something else, but then get to see Mega Evolution. 2 new ones for Raichu, depending on the, of course, X and Y. Mega Dimension Rush. Yes. ポケモンレジェンズ ZA に有料追加コンテンツメガ次元ラッシュの配信が決定しました。ライチュウが2つの姿にメガ進化していましたが、どのような活躍を見せてくれるでしょうか。続報をお待ちください。続いてはヘッドラインをご覧ください。We go back then to the headlines. 新たな三国志を紡ぐ新三国無双オリジンズが任天堂スイッチ2に登場。舞台は群雄割拠の三国志の世界。主人公は名もなき英雄として曹操、孫権、劉備が率いるそれぞれの陣営からどこに所属するかを選択し、その一員として戦いを繰り広げる。進め方によっては史実とは異なる新たな歴史が生まれていく。そして有料の追加コンテンツの配信が決定。本編では描かれることのなかった新たな展開を体験できる。一騎当選の戦いを繰り広げよう。新三国無双オリジンズと有料の追加コンテンツはともに2026年1月22日発売。まだ見ぬ冒険が待っている。Of course. では私たちは船へ。HD2D グラフィックでよみがえるドラゴンクエスト 1&2。 ここはドラゴンクエスト2で新たな冒険の舞台となる海底です。そこには知られざる町アルメハや海底をさまよう怪しげな船、お宝が眠る宝物庫、人魚が集まる聖域、そして痛いの好きでしょ。まだ見ぬ強敵が待ち受けています。さらにアレフガルドの知られざる歴史が記された世界の思い出が眠っています。全ての歴史を紐解いた時に待ち受ける真実とは。 HD2D 版ドラゴンクエスト 1&2 は10月30日発売。Of course, they had to show more of this game in the Japanese direct. もうすぐ発売。ソフトラインナップその2。工場でヒーローを作ってタワーディフェンス、シェイプヒーローファクトリー。奇跡シリーズの原点がフルリメイクでよみがえる空の奇跡ザ・ファースト。
歴史の真実を解き明かすファイナルファンタジータクティクスイバリース・クロニクルズ。共に行こう子供の頃の悪夢へ。リトルナイトメア3。学芸員となってちょっと変わった博物館を運営。2ポイントミュージアム。天地揺るがす限界突破の戦いが今始まる。ドラゴンボールスパーキングゼロ。最新作は東と西で楽しさ2本分。桃太郎電鉄2。あなたの街もきっとある。伝説の男と100億の少女。竜が如く極み。そして本物の竜は唯一孤高の伝説となる。竜が如く極み2。新たな英雄譚の始まり。稲妻イレブン英雄たちのビクトリーロード。 OK。 オルステラ大陸で描かれるゼロから始まる物語。オクトパストラベラーゼロ。生きる意味に向き合う青春 RPG ペルソナ3リロードはこのダイレクト終了後体験版を配信開始。南の島でもう一度。I wasn't sure at first, but then this. 大丈夫？だいぶ参ってるみたいだね。2012年に発売されたスーパー弾丸論破2がパワーアップして蘇る。修学旅行で訪れた南の島。しかし待っていたのは生き残りをかけた殺し合いだった。生徒の死が発覚すると学級裁判が開かれる。ハイスピードで展開される議論。矛盾を見つけて打ち抜き論破せよ。さらに本作には原作をベースにした完全新作シナリオも収録。とある事件をきっかけに被害者や犯人が全く異なる展開が。新しい学級裁判が始まるよ。スーパー弾丸論破 2x2 は2026年発売。And then here we can see the 18 plus games. It's also in the warning on the bottom. Hello? Yes. Yeah, it's in English, but we get our subtitles. Who was it? Dunno. They asked for Miss Ashcroft and then they hung up on me. Rude. Yeah. Capcom, of course 18 plus. You can already guess what this is. It actually got leaked. Oh, you're FBI? And this Investigating all confirmed these it. strange deaths, huh? Grace, stay close to me. I'm coming. Yeah. Keep moving. What's wrong? I'll explain later. I've been watching you. You're not like other people, you know. You're quite unique. Tell me what's going on. Something important. Mom, I'm scared. Grace. They're coming. And yes,
There's no escaping your destiny. Resident Evil Requiem. Biohazard, of course, in Japanese. And also its release date on Switch 2. And luckily for those who were waiting for them, native releases for Switch 2 of those two games. シリーズの完全新作が任天堂スイッチ2に登場します。まだ見ぬ恐怖に立ち向かうバイオハザードレクイエムにご期待ください。さらに同日にはシリーズ初の一人称視点を採用したバイオハザード7レジデントイービル、そしてシリーズの新たな境地を切り開いたバイオハザードビレッジも発売されるとのことで、こちらもお楽しみに。ここまでご視聴いただきありがとうございます。次が最後の映像になります。ご覧ください。The last announcement. Quite surprised me. 戦士たちよ、己の力と技量を尽くし、ここに素晴らしい戦いを奉納せよ。ラグシオン大剣闘祭の開幕をここに宣言する。俺、親父を助けるためにどうしても大剣闘祭に出たいんです。Now you can really tell what game it is. 私には力が必要だ。何者にも屈しない力が、信仰を守り抜くための力が、そしてサラミスの民を導く王にふさわしい力が。そうだ、何としても奴と再び相まみえ、この剣で狩りたいものだ。殺しても足りないほど憎い男がいる。だから私は絶対に死なない。そんなことさせるもんか。血を見るには良い頃合いかもしれん。あなたなんかに否定させるものか。このようなところで敗れるわけにはいかぬのだ。最後まで舞台に残った者にはそのあらゆる願いを聞き届けることを真意法王の名において約束しよう。Yep, a new Fire Emblem. 久しいのお主。もしやわしのことを忘れたのか。That surprised me even more. That's so this. ご覧いただいたのはシリーズ最新作ファイアーエンブレム万地先行の映像です。人々が熱狂する大剣闘祭を舞台に織りなす物語、一体どんな展開が待ち受けるのでしょうか。今後の続報をお待ちください。本日のダイレクトは以上です。最後までご覧いただきありがとうございました。And with that, the direct ended. Of course, the usual disclaimers at the end. Quite the direct, isn't it? Both in terms of length and contents. We'll quickly, as usual, go through all the announcements and I'll comment on them. First and foremost, we had well, our usual disclaimer there. Then it started with the Super Mario Bros. 40th anniversary announcements.
got to see this lovely concept art. Then Miyamoto, of course, reminded us that you'll be able to see this concept art and more at the Nintendo Museum. Really nice. Also that there will be this ticket for up to September next year. So for the anniversary, of course. Ninten Taro, the name of the person. Ninten, the surname, Taro, the given name. Of course, Ninten from Nintendo, and Taro as in just a common one. Common Japanese name. Then, of course, he also mentioned Super Nintendo World, the new one at Orlando. Nintendo being the sponsor for the Kyoto, I think Kyoto it was. We'll quickly see it if I can find it. Slightly more. Yes, Kyoto Marathon. As you can see also here, and of course with the logo with Nintendo. And then after that we got to see the first trailer for the new Super Mario Bros. Movie. Looking forward to it. Love the first one. And it's based on Galaxy. And so, well, then of course we got all the part with Chris San. And then, of course, since it's based on Galaxy, they announced the re-release of Galaxy 1 and 2, finally. And this time, seemingly, not for a limited time, on Switch, with an update, I think, for Switch 2. And yes, then they showed, of course, the games themselves. Then we got to see, from Miyamoto-san, we went to Koizumi-san. We got to see, they mentioned also the additional pages for the Rosalina storybook in-game, in these versions. Then the physical version of Rosalina's storybook, really nice collectible. And then, of course, as we can see here, they announced a new Mario Tennis for Switch 2, specifically. Absolutely looking forward to it. We'll definitely play it mostly just for fun when it comes out, and then the story mode at a later point as a series. And speaking of mostly just for fun, I was thinking, most likely I'll confirm it, that tomorrow we'll play Mario Tennis Aces, the Switch Mario Tennis, mostly just for fun. We'll go through the cups first and foremost, and then we'll see from there. But yes, the new Mario Tennis, really promising, as we got to see within all the modes and contents from the start. Then, of course, the Switch 2 edition for Mario Wonder. We especially got to see the multiplayer, the new area, and so the multiplayer content, which we will definitely play
again, mostly just for fun when it comes out. But they teased that there are also other contents, but they didn't focus on them. We got to see this bell item, for example, slightly before it. I think we got to see the Koopalings coming back. Of course, then they and this was really funny that they made a talking flower, a physical talking flower that of course speaks. And by the way, since I watched the Italian version, I can confirm that there they said that it will be also in Italian. So there will be more languages than Japanese and English, even though for now they showed it in English, even in the Italian version, but they confirmed it in a disclaimer. So hopefully it will also be in other languages for those interested in those. Would be cool if it were multilingual, as in all the voices available at the same time, but kind of doubt it, but we'll see, of course. After that, I think then it was simply, yes, the new Yoshi game. Really interesting concept is of the book, and then having to find the information inside it about the creatures, the enemies, and also using them in gameplay. And of course, incredibly cute, but that's expected from Yoshi games. Yes, definitely. Not sure when, but I'd love to play it also for the channel. Then the Super Mario Bros. 40th anniversary section ended and started the regular direct, starting with Switch exclusively Switch announcements. This game that we got to see also in the Western version of the direct. Interesting, nice. Definitely wouldn't mind to eventually play it myself. Went slightly, yeah. You really have to go slowly here, since it was quite packed, despite being this long. We got this announcement. Simply let it go, yes. This winter, Popcom in Japanese, with the double consonant, by the way. This, which I'm quite surprised they didn't show in the Western version, especially because I seriously doubt that it will be exclusive to Japan. Oh, to be fair, I don't know this game well enough. But yeah, this should be the DS games, as we can see, also with the 2 screens collection. So yes, quite be surprised if it didn't come also outside of Japan. Surprised they didn't show it, the Western version, next year. Then we got Dinkum. Interesting idea, having such a game with an Australian setting. Wouldn't mind playing it myself at some point, of course. Wanted to quickly show also its
release date. Then, of course, they also showed this Just Dance, which I think was absent from the previous. Okay, yeah. Here we got the income, so we'll go there. 最大4人のマルチプレイにも対応。自分好みの島を作って気ままに暮らしてみませんか？リンカムは11月 Yes, in November, and this one was shown also in このダイレクト the 終了 Western 後 version, 体験版を配信開始。 also with a demo. もうすぐ発売。 And then we got this soft lineup. 神の子とは This one, 祈り子たち this が game, 時を超えた戦いに挑む。 September, トワと真珠の in 祈り子たち。 September. 魔女と旅。 This one, I don't think I've ever even seen before. So I wonder if it's completely new, or is simply because maybe it's coming out only in Japan. But cute. 時々キャンプ。 Yeah, moving wasn't a smart idea there. But yes, then we got to see also. We'll quickly, since it goes quickly on its own, the soft lineup will keep it running. 魔女と旅、時々キャンプ。 In September, ハイク、ノーザンライフ。 soft lineup. So 2人の主人公が coming 故郷の soon. 街の復興を目指す。 This one also in と白の守護者 September. レスレリアーナのアトリエ。 Atelier 新たに game, 登 of 場した course. 40曲で友達 Again, や家 Just 族と Dance 一 as 緒に already 踊る mentioned ジャ in ストダンス October. 2026エディション。いろんな時代を巻き Yes, 込み尽く Once せ。 Upon Once Upon Katamari Damacy は塊 in 魂。 October. 揺るぎなき And also Tales of Exilia 新年の物語 Master, が蘇る。 also in October. テイルズ・オブ・エクシリアリマスター。 This one I didn't see coming at ミ all. ッキーと始めるエクササイズ。 A fitness game with Disney and specifically Mickey Mouse. ディズニーミラネスフィットネス。 Okay. Hilarious. And yes, then of course we got to see more Tomodachi Life, the new one. Yeah, I can't not show this again, as soon as I can get it. Yeah, here. ミーたちがこの島で自由気ままな生活を送ります。発売はまだか。Hatsubai wa Madaka in Japanese. The release, literally the start of selling. Is it implied? Not yet. And yes, in the Western version, when is the release date or something along those lines? Hilarious that they included this. But yes, we got to see more of Tomodachi Collection, Waku Waku Seikatsu in Japanese, Tomodachi Life, Living the Dream. And yes, we got at least the release date as we quickly saw there. Yeah, here they announced it. At least we know now that it's coming at some point in spring next year. And also the asked about that, clapping and then dancing. 映像の途中に速報が入りました。 And also, quickly, I'd like to show these all those small Koizumi-san
as the me, and then Koizumi entering from the left. 新たな生活までもう Nice しば little らくお待ちくだ sketch. さい。ここからは And yeah, Nintendo Switch starting 2 here, we have または the Switch 2 と Switch の section, 両方で of 発 course, 売する also タイト with ルを games coming out both on Switch 2 and Switch. 紹介します。We started with, of course, Hades. Hades 2. We'll quickly check its release date also here. Yep. Nintendo Switch 2 edition. And luckily we can also see Nintendo Switch 2 edition, and so actually specify that you can upgrade the Nintendo Switch version to the Switch 2 edition. And it's coming out September, the download version, and then in November the physical one, the package edition in Japanese package ban. Yeah, after that we got other Switch 2 editions quickly. Yeah, I think immediately after those also based on these. Of course I have to find it again, not as easy with these. Yeah, several Switch 2 editions for One Piece Warriors 4, Overcooked 2, Stardew Valley. Really nice that Overcooked with game chat, the camera. Stardew Valley mouse controls, as we can see also here, mouse Sosa. Yes, didn't check. We try to get back. Okay, One Piece. This fall. Overcooked this winter. Yes, camera play. Stardew Valley also this fall, autumn. マウス操作に対応し直感的なプレイが可能に。さらに画面分割での4人ローカルマルチプレイに対応。Local multiplayer for 4 people. また And also this quite really nice game share up to 4 people. お裾分け通信でソフト1本で4人まで楽しめる。As it said also here, 4人まで。Switch 2 edition for Human Fall Flat. Next spring, next year. 世界や博物館など新たに5つのステージを追加。 Additional stages, mouse controls. マウス操作にも対応。 We have 新たなふにゃふにゃプレイが楽し so める。 nice to see more Switch editions, Switch 2 editions also for 発売決定。third parties. Of course, then we got the section about the Kirby Riders Amiibo. Their functionality, just like Amiibo in Smash Bros. And then at the end of that, which I think I barely skipped, we quickly see, yes, this Amiibo that you can swap the riders just like in-game. A cool functionality. Yeah, on sale the same day as the game, these two. And there will be more announced later. As additional information. And a second Kirby Riders Direct. Again, we'll, unless something goes wrong, we'll watch it as usual. I'll watch it live on my own in Italian. The next day we'll watch it
for the channel, just like this. And 放送も決定。お楽しみに。yeah. 任天堂スイッチ2 Then we have a pickup title. 人間とお化けに Then we got to see more Obakeidoro 2. 制限時間内に Of course, お化けから this wasn't 一人で in も the 逃げ Western 切れれば presentation, but 人 it 間 makes の sense, 勝ち just like last time. ランタンを使ってひるませたり Quickly, this one didn't expect, and kind of weird since we quickly see. There's also, as we soon see soon enough, 一方のお化けは全員捕まえれば勝ち壁をすり抜けると移動速度がアップ yeah, the faster speed when between walls for the ghost. オンラインプレイが可能さらにソフト Yeah, up to 8, but of course also up to 4 in game share. Really nice for such a game. お裾分け通信に対応本作の配信日が Yeah, I was already quite convinced, but even more so after this presentation, it's clear that game share is actually quite a nice feature. And I wouldn't be surprised if people were even more appreciative of it as time goes on. Yes, Obakeidoro coming out this October makes sense. 10月9日に決定 Have to watch. Okay, I can also see that the download version, so the digital version in October, the physical version this December. Okay, good to know. Keep it in mind. To get it myself eventually. This one could have been nice to see in the Western presentation, since this game came out also outside of Japan. It's even a free update, a new shop, takoyaki shop. Free, of course, but exclusive then to... I think I also saw the writing to the Switch 2 edition. たこ焼き屋さんが遊べるようになる無料アップデートはこのダイレクト終了後 free update and already available immediately after the presentation, so I'll have to remember to download it, unless my Switch has already done it on its own, even though I doubt it. 配信開始 Okay, maybe it's actually also in the Switch edition, but because the update is available also on Switch, but of course there is simply showing the Switch 2 edition. Won't further check it, you can easily see it yourself if this new shop shows up if you have the game. Then, of course, we got to see more Age of Imprisonment, incredibly cool. What they shown. Also, didn't expect and really appreciate that. I can see here some of the things. Yes, that there's a game share also for this game. Of course, up to 2, just like the previous game. Zelda の伝説 Tears of the Kingdom で断片的にしか語られなかった And yeah, then soon enough after this footage, the mysterious figure, we got the release date. This November at the start, on the 6th. And I wonder, as we soon again with then Metroid Prime 4, if those two games switched spot in the schedule, because
first and foremost, this game was first originally announced to come to be coming this winter. Clearly November isn't this winter, not even close. At most December would have been considered as such, even though not strictly, unless it's of course in the last days of it. But yes, I wonder if they switched the days, but and I'll mention it again as soon as we get there. Sorry, drank some water. Even forgot to mute the mic for a second, but a while. But yes, then we got to see this really, well, the remake of Dragon Quest VII. As soon as I saw the characters, I figured out that it was a Dragon Quest game. I didn't recognize it being 7. Since I haven't played it. It also wasn't in Smash Bros. And so on. But yes, even more so considering that, I'm really looking forward to it. Not sure when I'll play it, considering on my own for sure, and potentially also for the channel, but yeah, even on my own, I'm currently playing Dragon Quest 3. And then 1 and 2 are coming out. Sorry, as we'll see soon enough. So yes, of course I'd like to play those first and foremost. But yes, really nice. We'll skip again. Unfortunately, but with all these Dragon Quest games, I wouldn't be surprised if there were another copyright claim on my video. Yeah, the important thing is that it's if it's monetization, which I don't have yet anyway, doesn't matter. Of course, what's important is that it doesn't affect the channel as a whole. But luckily it doesn't, based on the previous one. And yes, then we got to see this. They mentioned also here the Nintendo Today update with the Kirby theme. And then we got this, quite the surprise, Virtual Boy games on NSO. And unfortunately, and so I don't think we'll be able to play them for the channel because of that. Yeah, most certainly we won't, unless they somehow had a way to play them without these accessories. These accessories are seemingly required. Unfortunately, also since I'm partially stereo blind, not sure how much I'll be able to play them this way, but I got the cheaper version, the cardboard version, so I'll test it that way, and only after I'll consider the actual accessory, this one. But yes, really really unexpected, but also, in my opinion, really fun idea. Just a bummer that you can play them also without the accessories, and so in 2D, as that was quite a nice feature of 3DS, that the 3D wasn't required, but oh well. Still give it a try. Yes, we quickly saw there also the cardboard version. Koizumi-san playing the Virtual Boy. Really nice.
yes, then as we quickly saw, the remake of Fatal Frame 2, really nice for fans of this game. It would interest me considering the setting and so on, but it's a horror game, so I'm not sure if I'll ever play it, but still cool that it's happening. Yeah. I wanted to check. Sorry, I think I skipped the release date. Yeah, let's quickly check when the Virtual Boy games are coming, and then we'll quickly check when Fatal Frame is coming as well. Yeah, both Switch 2 and Switch are compatible with the accessories, like some of the Virtual Boy games. Yeah, 15 titles, luckily. First and foremost, the favorite ones like Virtual Boy Wario Land, Mario's Tennis. I don't see... I see Jack Bros also. Yeah, but... Okay, and then we get the release. It's the release. It's coming on February next year. So nice. We'll quickly see, yeah, again, the Fatal Frame. Oops, went slightly beyond it and got to see the next announcement. Yeah, here it is. I want to go slightly earlier to... Okay, actually, good thing. So I got to see again that there's... Well, there's also Suika game, of course, but also Power Wash 2 was there. Was forgetting. Yeah, let it slightly. Not too early. Okay, here is good. Although, of course, I'm pretty sure it's the same as the announced. Yes, it's called Zero in Japanese. And yes, the first part of next year. これまでとは違ったスイカゲームが楽しめる。Of course, the new Suika game, the 3D one. Okay, perfect. This winter. Also game share for this. Quite appreciated. 回って狙ってスイカを目指せ。 So I could potentially make my friends try it, and also for the channel potentially. Sorry, quickly. 応じてボーナススコアを獲得できる。また、任天堂スイッチ2版では近くの人とお裾分け通信が可能。最大4人で協力して遊ぶ専用のモードをプレイできる。回って狙ってスイカを目指せ。スイカゲームプラネットはこの冬配信。And yes, this winter. 任天堂スイッチ2。 Okay, now we have the pickup titles, so we'll actually let it run because as we have seen they go quite quick. Yeah, this fall Power Wash Simulator 2 finally confirmed for Switch 2. Nice. 新たな洗浄方法を追加。さらにロープで高所作業も楽しめる。拠点では掃除したものを飾ったりペットと過ごすことも。協力プレイはオフラインで2人、オンラインで4人まで楽しめる。1人でもみんなでもきれいさっぱり洗い流せ。
otherwise3部作にわたって描かれる戦いの始まり。 And yeah, in this case, we have Final Fantasy VII Remake Intergrade again. かつて英雄に憧れた。 It actually shows it after, so like そして here. 本作の発売日が Yep, finally the release date on January 22nd next year. So 26年1月22日に決定。 really nice. モンスター Then と of 共 course に we got to see 世界 more を駆け Monster ろ。 Hunter Stories 3. And also the release date for this, as soon as I find it, yes, perfect, on March. And then we got this, which quite confused me at first, but then we got to see it. Yes, it's still Prime 4. Got to see another aspect of it. Here it says Switch 2 edition, of course. And finally, the release date. And as I mentioned, my guess is that this was supposed to be the release date for Zelda Warriors Age of Imprisonment at first, since it's at the start of December, and so makes more sense as this winter. But not only that, also considering that most of the amiibo for Prime 4 are actually coming out at the start of November, so closer to the release date of Hyrule Warriors. So yeah, that's my theory. But oh well, doesn't matter. My guess is that they need more time slightly more time for Metroid, and so if that's the case, glad they're taking it, so that... Then after this, yeah, now we get the Bonanza DLC, actually out right now, so as we'll soon see soon enough. Unfortunately, won't be able. I already got it, but won't be able to play it immediately, since you have to get to at least a certain part of the game, the main story. But soon enough I should get to it. Yes, it's a roguelike mode other than DK Island. You can actually play the roguelike mode also in other stages. Really nice. Yeah. Haishin Kaishi, so start of it, the distribution, the digital distribution, and yes, it's paid DLC. Yurio Tsuika contents, in Japanese, Yurio paid, literally with a fee, that has a fee, Tsuika additional, and then contents, of course, so paid DLC. And quickly wanted to show that also, yeah, it's also getting at the same time, so it's already available, Taiken-ban, so demo version. Taiken, as in experiment, as in trying something out, and then ban again edition. Also, Haishin Kaishi. Yeah, after that, we started getting this section dedicated to Pokemon, starting with this incredibly charming and also interesting in concept game. Really appreciate the variety of Pokemon that you start seeing, especially in this footage after
after this section, the final one. Yeah, as we can see here, quite the variety of Pokemon, really appreciate it. And as a big fan of Pokemon spin-offs, even more so than many games, yeah, of course I'm getting it. I've actually already pre-ordered it, like several other Switch games, Switch 2 games, well, also a Switch 1, I think, from my usual retailer here in Italy. And it's coming out. Pocoa Pokemon. Pocoa Pokemon. Pretty funny title. Spring next year. And yeah, after this we got the ZA trailer. Since they didn't speak, I've already commented about it there. Of course, again, the release date. We quickly saw it, but it's October the 16th. And after that, they announced, as soon, yes, here, the again, Yurio. Well, get to it quickly. Yeah, I went slightly too far. We got to see Koopa, these two Raichu Mega Evolutions, X and Y, of course. And yes, in Japanese called Mega Jigen Rush. It's already mentioned. Coming out. So we show it again. This winter. And again, Yurio Tsuika contents, so paid DLC. Then, after that, we got some various games. Starting with this one. Shin Sangoku Musou, so another Warriors game Origins. Also with the with some paid DLC, as they mentioned. Not here, but before. Don't remember if both come out at the same time, but yes, at the very least, the main game is coming out on January next year. Of course, they've shown more Dragon Quest 1 and 2, because of course they have to in the Japanese Direct. HD2D 版ドラゴンクエスト1 and 2 は10月30日発売。In October, as already mentioned. Okay, we won't stop the soft lineup, the second one. This one is a game I don't think they've shown in the Western Direct. Shape Hero Factory, coming out soon. As you can see. Shape Hero Factory. I think it's a tower defense game. Of course, Trace of the Sky the First. Looking forward to it as my first Trace of game. Final Fantasy Tactics, also coming out soon. Final Fantasy Tactics, Ivalice Chronicles. Little Nightmare 3 coming out this October. Makes sense. 学芸員となってちょっと変わった Two 博物館を Point 運営 Museum, ツー also ポイ this ントミュージア October. ム
天地揺るがす限界突破の戦いが Dragon Ball Sparking Zero, November. I think they're actually in order in this section. In this pick-up section. And yes, then we have, of course, again, this one is exclusive to Japan. Momotaro Dentetsu 2. 日本文桃太郎電鉄2あなたの街もきっとある And then, of course, Ryuga Gotoku. So, these games are still called Yakuza Kiwami, the Switch 2 edition, and the Switch 2, and Kiwami 2 exclusively for Switch 2. Didn't expect these, so we got a release date for Inazuma 11, Victory Road, this November. At least in Japan, we'll see if also elsewhere. オルステラ大陸で描かれるゼロから始まる物語 Octopath Traveler Zero, of course, more December. Okay, here we actually got we go back to October and we are getting Persona 3 Reload then. Persona 3 Nice. Reload はこのダイレクト Oops, I want to. Yes, I think this was the final announcement of this section. We'll quickly see. Okay. I won't move it this time, so we Persona won't 3 miss Reload it. はこのダイレクト終了後体験版を配信開始 Also a demo, didn't notice that before. Also forgot it when I watched. 南の島でもう Assuming the demo is actually available also elsewhere. 一度 Because you never know. But yes, then this Danganronpa 2 remake with additional contents. I'd like to see, to show again the release date. Okay, simply next year, generic. And then, last but not least, well, of course, then we have also that, but we got the Resident Evil Biohazard in Japanese games. Requiem, confirming the leak. I'd like to show the release date if possible, thank you. Should be around here, I think. Yes. Okay, perfect. February next year, as you can see here. And then we got to see also these native versions of 7 and Village. Also on the same date. But yeah, after this, we should get finally our final announcement, which quite surprised me. More than it being a new Fire Emblem, it being a completely new Fire Emblem due to the leaks that mentioned a genealogy of the Holy War remake coming, or at least they were working on it. And that's because they were actually tied to the leaks that were confirmed with actual screenshots and so on of Engage. So who knows what happened to that, but we are getting a new Fire Emblem, completely new, by the Three-House team, as can be seen by the art style and everything else, but also the presence of Sothis, of course. And yes, with that, we've actually seen went through all the announcements again. And so we can end it here. See you tomorrow for a game mostly just for fun, as usual.
this time, well, I'm pretty sure I can confirm it that, yeah, at this point we'll play Mario Tennis Aces, so the Mario Tennis already on Switch, to celebrate the upcoming Mario Tennis for Switch 2. We'll go through the cups and then we'll see from there. And yes, and of course, then on Monday for a new episode of the Let's Play Japanese with Super Mario Advance 4. Okay, see you next time.